Dolai Hangkhor Kamalpur Salima thani bising khopjak Abareskor amchaini sikla Promesh Debbarma salni swkang bini khoroknwi baya bai khe beraina thanglaimani mung Dipsi Debbarma tei Biju Debbarma. Saimankha khoroktham malailaiwi tobo tongthoklaikha. Swrapsa ulo Promesh Debbarma nogo thangnai hinwi bicycle bai khe thangwi tongmani, a jorao sakha sakri sak saichung kwlaimani. Aboni ulo bini khoroknwi baya scooty o kasariwi amchaini no kaisa jaijor sakao tonwi rikha bono. Aboni ulo jora kolokmani ulo nokni jaiti gusti khobwi amchaini lukurok nugwi nokni borokno koktwma horkha. Promesh Debbarmano nukha belai khe sak dukhu manjak, sak derajak. Nokni borokrok nukha babisa yak bekereng paijak tei bokhorok rogo bo haino kubung manwirok bai chopropjakmani manwirok bo. Swngmung achaijak tongmung si bini baya khoroknwi chubachuno khaina hinkhe tamoni bagwi haikhe lamao khiklai kwlangna nangkha. Bini nukhungni borokni khuktwi kok sujajakha baya khoroknwino Promesh Debbarmano butharnani chaitokha. Sajakha tongmung si sak deranai Promesh Debbarmano sak hamriwi bwcharinani bagwi chubachu logi riya hinkhe khoroknwini mungwi thanao mamla khlainai hinwi sakha Promesh Debbarmani buma Biswapati Debbarma. Bukhukni, bukhukjwkni bumung tamo wngkha kisa sai khna didi. Ani bumung wngkha Krishnapati Debbarma. Hinkhe nini cherai tamo wngkha, nini cheraini bumung tamo wngkha kisa sai khna didi. Ani cheraini bumung wngkha Promesh Debbarma. Hinkhe bo tamo wngkha kisa sai khna didi. Ani bo dogano chuwak kisa nungkha bo. Hinkhe no abo kisa kalaikha. Abo kalaibo bo dukhu manya. Hinkhe bono dogani sobo twlang, o twlangnairokni bumung kisa sai khna didi. O twlangnaini bumung wngkha Biju Debbarma, Dipu Singh Debbarma. Borok duijona? Borok duijona. Hinkhe no ang bazarni thangwi ani cheraino lamao kabaro ekdom Kisa khorang tor sadi. Ekdom serious kalaijak thang manwikha ani cheraino. Ekdom astamo thang manwikha, lamao thangwi asa bini serious thangwi manwikha. Thangwi manwi borok nogo bo janokya, yang bo tubu tusaya. O jaga no berai tongkha borok, ani cheraino borok mungsa thaisa khaikhe na, ani cherai bokhorok bo derjak, tabuk bo kok saimanya kaham khe. Tei hinkhe no tabuk sorkaro tamo nai? Ang tabuk borok jodi no doctor khos diya hinkhai, diya hinkha khai ang sorkaro, sorkarni thani thanai. Sorkarni thani boro thanai no? Sorkarni thani case o thanai. Acha. Nini cheraini beparo bwtwi hai nwng tabuk nai, bo to tabuk bini siles mwtwi hai. Sadi tabuk kisa. Ani cherai to tabuk. Phan khe kok sadi. Ani cherai to tabuk ekdom serious. Tabuk ang tam khainani. Ani cherai tabuk ochol bo kwlai tongkha, tabuk tam khainani. Ani rang taka puisa kwrwi, bwrwi randi borok. Ang tam khainani tabuk, tam khaimanani. Hinkhe tabuk no je case da nai naki bono tabuk case khaiyawi rang puisa rok mane help nawi akonoi bono hamrinani amtwi hai chaitogwi tong, jodi amtwi hai naiya hinkhe norok case dinai tabuk sai khna didi. Hamrinani rang chaitogwi nana nai tongo borok bisi diya hinkhe ang tamo khainai case khai, case maya hinkhe to case no khaina nangnai ta ani cherai to ochol wng tong wng thanai bwrwi kha. Tabuk bo to se serious, ang bo to se khlai maya, to taka puisa bo kwrwi khaina tabuk hinkhe ang tamo khainani te. Hinkhe tabuk bo nini je cherai bo tabuk sori bwtwi hai rok wng tong kisa sadi. Ani cherai tabuk bo susto wngya kho. Bo kok saimanya, bini bokhorok bo bahai bo chepta wng tongo hinkhe, yakto bo hamya hinkhe, lum tabuk bo ekdom lumjak. Hamya, bo kok bo the the sabo bisi saimanya. Tabuk ang tamo khainani hino. Hinkhe norok tabuk sorkarni thani bwtwi hai nai? Ang ani mote khe tabuk sorkarni thani nai je ani bwsa se hamya hinkha khe borokno je kol khaina nai mano hinna ani bwsa hamya bagwi ang case naimani borok diya nai taka puisa diya ni naskan kota khaiya hinwi sao hinkhe borok tabuk tei sao hinkha khe ang tei tamo khaina sa. Takhurok, nok si saimano je sorkaro ang te sorkaro case no khaisinai, te tamo khaisinai. Hinkhe tabuk norok tabuk je bo jaga phaijak tabuk? Ang tabuk wngkha ani cheraini yaktu bekereng baiwi, te guti loriwi, te bokhorokno chepta, boni datwi ani cherai kok saimanya. Ang tabuk Koilashahar, Koilashahar 50 ni oro twi phaiya, bekereng. Ang bo bekereng hamna hinwi jora di mano hinwi mano hinwi o jaga ang phaio. Jotoi ang phaikhe ani jaga je agi bondok tongmani, jaga bondo tongmano tesa bari dibai tei 20,000, bari dibai 20,000 rang no tete no ang thani miya no gari bara soho twiwi miya no 15,000 ang thangkha, hwnkhe tei ani thani tei bwswk tongsi, tei ani thani 5,000 tongsio, ang abo bai ang tamo khainai. Acha, hwnkhe tabuk to nok to tabuk kobiraj ni oro joto phaijak na? Phaijak. Acha, hwnkhe tabuk no sorkar ni thini kaisa case phano ba jesa phano nok tabuk naio? Acha. Ani bumung khe Promesh Debbarma. Ang hwnkhe o dino chuak kisa nungkha, nungma pore cycle bai kalaikha. Kalaima pore ang bwsao konai mobile tongo, ani mobile no ang niji bokhokha. Bokhokma pore pokoro dawi si ang chain marikha. Ar pore borok sao ano nogo tongdi ano hindi. Samani ang thana soya wngmani ang cycle bai thani. Ang thangya, ang cycle bai, ani cycle tongo, ang cycle bai thani. Samani bo ano jobordus khe twlangkha. Twlang pore lama o twlangma konai ang kunu saimanya, ano khe khe tamo khe saimanya. Kintu ani bokhorok tamo jani nangkha oro, aphuru ang serious wngkha, ang kunu saimanya. Abo tamo khe saimanya. Hinkhe nono je twlangnai rokno nwng sida sini borokno? Sinio. Hinkhe bongni bumung tamo wngkha? Boni bumung hwnkhe khoroksa hwnkhe Biju, tei kaisa bumung hwnkhe Dipu Singh. Je school chaknai ni bumung hwnkhe Dipu Singh. Hwnkhe ano lomnai khe Biju. Oh, acha.